Cada an, a Malhana, lo 25 de març, anniversari dau jorn de la mòrt de Frederic Mistral, lo vilatge rend un omenatge au poèta provençau. Aqueste jorn es tanben lo jorn de l'Anonciada. La jornada comença emé una messa en lenga nòstra dins la glèisa dau vilatge, celebrada per lo paire Miquèu Desplanches, curat decan de Selon. Au nom dau Paire e dau Fiu e dau Sant Esperit, la gràcia dau Senhor Jèsus Crist, l'amor de Dieu lo Paire e la comunion dau Sant Esperit siegon emé vautrei toti. Au promier reng se tenon Carolina Serra, vintenca reina d'Arle, Jacques Mouttet, capolier dau Felibritge, Dòna Jacqueline Cornillon, cònse de Malhana, e lo sotprefèt d'Arle. Marion Nadal-Dupuy, majorala dau Felibritge, e lis autras personalitats son a Malhana per aqueu jorn qu'es tras important. La glèisa es plena de polidis arlatencs acompanhada de gardians. Aqueste jorn, l'omelia es mai bèla e li cants piosament interpretats per l'assemblada. Quora se rescontran la fe e la tradicion, es totjorn un moment de gràcia. Sabètz que lo Senhor nos fai d'entre signes. E se Mistral nasquèt lo 8 de setembre, qu'es la naissença de la Santa Vierge Maria, quitèt aqueste monde lo 25 de març, qu'es lo jorn de l'Anonciada. E Maria, e subretot Nòstra Dama de Gràcia, qu'es tan pregada aicí a Malhana, Maria es un pauc a la debuta e a la fin de sa vida, dona de sens, crese, a tota son òbra. E ce que disiáu dins la messa totara, lo ò de Maria a l'Anonciacion, vese dins aqueste ò de l'umanitat a son Dieu, vòle veire vuei, subretot en aqueste 150enari de Mirèia, vòle veire dins Mirèia lo ò de nòste pòble provençau, au Vèrbe, a la paraula, la paraula divina, que per nautres aquesta paraula a lo gust de la tèrra, lo gust de la cultura nòstra, de nòstis us. Es una mena de ò que volèm faire toti restontir dins toti li ròdes de Provença e dau Miègjorn, lo ò de nòstra tèrra, an aqueste vèrbe tan bèu que nomem nautres la lenga provençala e que dins aquesta lenga vòle veire la preséncia de Dieu, ieu. Toti li gents son venguts per celebrar la glòria dau poèta e de Mirèia. Mirèia, lo poèma que rendèt la glòria a nòsta lenga. Aquest an, festejam lo 150enari de l'òbra dau mèstre. Après la messa, dins lo respèct, lo passa-carrièra anava de la glèisa en jusqu'au cementari. Li gardians portavan una corona de saladèla. Cinc ans après la despartida dau mèstre, Folco de Baroncelli, marqués de Javon, demandèt a Dòn Frederic Mistral la permission de rendre un omenatge sus la crotz dau poèta. Despièi, cada an, e sense falir, lo capitani de la Nacion Gardiana renovèla lo meme gèst. Dins lo pichon cementari, toti li gents s'acampavan a l'entorn de la crotz emé un sentiment de fervor qu'a pas falit despièi 95 ans. Lo Senhor es la font de gràcia, l'abondosa font de redempcion. Es eu que reimarà Israèl de toti sis iniquitats. Coma chasque an, siam venguts emé lo fidèl companhon de nòstre prètzfach, lo chivau, a la seguida de nòstri davanciers, portar la corona de Saladèla, flor de Camarga, en testimoniatge de reconeissença a vos, mèstre, que nos avètz endralhats sus lo camin de la glòria. Mèstre, non jamai volèm oblidar ce que nos avètz davalat. Lo capolier prononçava li mots de son predecessor, Carl Rostaing. Sensa Mistral, i auriá pas agut Mirèlha, e sensa Mirèlha, i auriá ges de Felibritge. Tot es ligat, se pòt pas desseparar Mistral de la renaissença de la lenga, estent que devèm a Mistral la renaissença de la lenga. Donc, verai qu'es Mirèlha qu'a ajudat en aquela respelida de nòstra lenga. Mirèlha fai partida, evidentament, de l'òbra mistralenca, coma fai partida la fondacion dau Felibritge. Vòli dire, es lo trabalh, lo fons trabalh de Mistral que retrobam aquí. E vertadièrament, li causas se pòdon pas desseparar aquí. Fau saupre legir Mistral e interpretar sa leiçon e a partir d'aquí, emé aquela leiçon de Mistral, viure dins nòste temps, vòli dire, Mistral a balhat un biais de viure, una pensada, una pensada que podèm sonar d'universala, non? E a partir d'aquí, l'ensenhament de Mistral pòt s'adaptar a toti li temps, a toti li pòbles. Es aquí çò qu'aparam aicí en Provença, l'aparam parierament dins lis autres país de lenga d'òc, mai podriam efectivament, parierament, aparar de culturas de l'autre man dau monde, exactament parier. L'idèia mistralenca, encara un còp, es universala. Vòli dire, s'arrèsta pas ai raras de Provença, e luènh d'aquò. Pièi, la majorala Claudette Osselli disiá l'invocacion de Mirèlha, Canta una chata de Provença dins lis amors de sa jovença. A travèrs de la crau, vers la mar, dins li blats, umble escolan dau grand Omèra, ieu la vòle seguir. Coma èra ren qu'una chata de la tèrra, en fòra de la crau se n'es gaire parlat. E mai son front non lusiguèsse que de joinessa, e mai n'aguèsse ni diadèma d'òr ni mantèu de Damàs, vòle qu'en glòri fugue auçada coma una reina e careçada per nòsta lenga mespresada, car cantam que per vautre, ò pastre e gent di mas. Après l'omenatge, endavant lo Museon, qu'es l'ostau de Mistral, Dòna Jacqueline Cornillon, cònse de Malhana, sovetava la benvenguda di felibres e rapelava lo calendier di manifestacions dins lo vilatge per li mes a venir. Le musée est très important pour nous. La maison d'écrivain de Mistral nous occupe depuis toujours. Il y a eu la restauration dans les années 90 parce qu'elle était tombée un petit peu en difficulté, parce qu'elle était vieille. Et heureusement, nous avons pu la restaurer. Et maintenant, c'est l'avenir qui nous intéresse parce que nous allons acquérir un bâtiment annexe pour mieux accueillir le visiteur et faire plus d'expositions que par le passé. Donc, dans un mandat, ça pèse, oui, c'est vrai que c'est, mais c'est passionnant. Enterin, Carolina Serra, la graciosa reina, nos disiá qu'aquela jornada èra pas solament un jorn de fèsta, mai tanben e subretot un moment solemne per gramaciar nòstre mèstre per son òbra e sa pensada. Oui, le 25 mars, c'est toujours un moment plutôt d'émotion et d'hommage à Frédéric Mistral, plutôt qu'une fête où tout le monde se retrouve. Et c'est vrai, je pense que donc ce n'est pas une fête, mais ce n'est pas une date que les gens retiennent facilement comme, ben, les fêtes d'Arles ou comme une fête. C'est un moment très particulier où on voit et on sait que les gens qui sont ici sont, ben, sont là pour Mistral. On a la même foi et on vient rendre encore un hommage. Ce n'est pas un dernier, c'est encore un de plus à notre, ben, à notre maître, à notre père de tous. Et comme je disais tout à l'heure à certaines personnes, quand on vient ici le 25 mars, eh ben, c'est une année nouvelle qui commence avec, ben, pleine d'espoir et justement, on se dit, l'année va bien se continuer. C'est un peu notre premier jour de l'année pour nous dans notre calendrier d'Arlésiens. C'est vrai, voilà, c'est de se retrouver sur son tombeau, de tout ça. Et puis, il y a une ambiance qu'on n'a pas ailleurs, que nous ne pouvons pas retrouver ailleurs. Et c'est vrai d'être chez lui dans son jardin, on a l'impression, ben, d'être à ses côtés et d'aller dîner avec lui après. Voilà, c'est assez émouvant et on est porté par tout ça. Li participants vesitavan lo museon e l'exposicion intitulada Mirèia, dau poèma a l'eternitat, organizada per lo felibre Gérard Bodin. Dòna Cornillon èra dejà municipa a Malhana, quora se festeja en 1980 lo 150enari de la naissença dau mèstre e a grand gaug d'èstre lo cònsol dau vilatge dins lo temps que se festejan li 150 ans de son òbra. Mais c'est sûr, c'est un grand honneur et nous sommes ravis de pouvoir mettre en exergue Mireille. Mireille a été traduit en plus de 50 langues. Et ce qui est plutôt vraiment remarquable, c'est que, à ma connaissance, c'est la seule œuvre qui a été écrite au départ en langue régionale et qui a été adaptée à l'opéra, au cinéma, plusieurs fois, au théâtre, aussi bien en français qu'en provençal, et maintenant aussi à la danse. Il y a un ballet qui est le ballet de Mireille, ce qui est quand même assez rare pour une œuvre d'une langue minoritaire, qui a été l'œuvre déterminante, qui a donné la gloire à Mistral très jeune, et gloire qui ne s'est jamais démentie par la suite, puisqu'il a obtenu le prix Nobel de littérature pour l'ensemble de son œuvre. Un prèmi Nobel obtenit 50 ans après la parucion de l'òbra escricha dins una lenga mespresada. Se pòu parlar de miracle. De segur, lo paire de Planche carcula un momenet per dire de òc. Mai Pèire Fabre, rèire-capolier dau Felibritge, lo dirai quauqui jorns après que per eu es ben de miracle que fau parlar.